Chúa David tin tưởng qua lời thành kính. Lời Chúa sáng soi linh hồn.